ndigqibele ndithi ndiyafuna ulaqaza. Amen. Ndiyabulisa kwakhona kotata, komama, kosisi, kobhuti nakubantwana abancinci egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. Ngoku sisatyhilayo ungabuyihlabelela kwingoma yakho, ndirhalela sityhile iiBhayibhile zethu kwincwadi yeNtshumayeli uchapter 12. Amen. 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 Xa kubandazi idla ngoba nengxaki yoba kuyabani. Ingathi namhlanje kuyatshisa okanye kuba ngcwetyasi. Kushushu ne? Funeka ke singabi ngabantu ongacaci uba yazi iBhayibhile ithi uYesu ne? Yes. Uthi andibazi abantu bafanisa nabani nabantu besisizukulwana. Noba ningabafanisa ngoba uthi sinombelela ingoma yokulila analila, ingoma ngombambazela anambambazela, sanifakela ingoma omdudu anidudi, nifunani? Inkosi sikelele. Ndiyakulathi ke mama nogogo kubande sirhwaqele kuyabana, kube shushu nakakushushu asikhululeki siyozela. Amen. Mamelani ke ndakakhathazayo uyabona ayinegila qha ke ngoku ndicinga uba umuntu kayinothi khawusenzele upractical wale nto ayino kanjani igila lakho ova bendithi yabantu akhathazayo uyalazi. Amen. Ndidla ngothi kandithethayo mntana enkosi, thina asibi mnandi xa umuntu esithi utatam lo. Ndiyatsho apha emarhamenteni mna ndiye-impressa yiloo nto. Uyabona mna xa uthi kawuthetha ngohlobo uthetha ngalo, ndifuna umuntu owenza kanje yam. Ifana nomuntu othi mna umzekelo athi umuntu ndakhathazayo ndikenzela enze bana uyibone le nto. Hayi, ndiyanithanda bazalwane, ninemfundiso kodwa kahlali tu kwezi mfundiso azincomayo. Kum ndikhetha sathule because uyafana nothule. You understand? Ifana nale nto uyazuyibone nawe. Kushunyayela uYesu, umcacisele umuntu ngoYesu, umcacisele ngakumbi kokwaziyo. Athi ndiyayiva le nto uthetha right. Kambe ndirhalela abantwana bam. Ngoba nam ndiyayibona apha kuwe. It's like akakayibo. Okwasayirhalele lo mnye umuntu kayibonayo. Oyibona manyani, uyibona ifanele yena. You understand? Okay. Like ke mna ndikuthanda gqithi umuntu othi right le nto. Achethi ndiyithathile yandisebenzela. Nansi ilenze lokho. Ndifuna loo nto mna ilapho xa yabona bobucawe laa nto ithi ufumanisa uba yile nto singayifuniyo nale nto umuntu azapha ngaphambili abencomana nathi. Abefundisi bam. Ndiyanithanda abefundisi bam. Suka sithanda kanjalo thina. Kwezi sikulala hayi mamfundisi wakhe sorry. Asithanda kanjalo. Ifana noba ungenza into entle mhlawumbi uzathini bendiye kwakho ndenze liteno obisi afake isongo sanerama ulinde kuba amanzozi aba ngaphambili zothi ndandendela umama udleleni wandiphatha kakuhle kakhulu umama udleleni phatheke kakuhle kakhulu umama udleleni kwaza namagila ndide ndajongeleyo kwazi isonka
Hayi amagonondo ebingawami wonke. Bubucawe man lona. Ufumanise uba nomnye uzofuna ukwenza lanto, nomnye ufuna ukwenza lanto, awushoke. Iza kuncedela indondo. Elokuphucula ndawo nosenzo lakho. Iza kungenisa kweli phezulu. Mamela-ke, athi umfundisi wakhona ke ngoku. Hayi uyile nkonzo. Uthixo ungaphakathi enhliziyweni kuwe. Wenze iliphi ilizwi? Wenze iliphi ilizwi? Ubucawe, cace, cico, mamorodi. Kaze sikelele. So ilento ke ngoku singayiyo nakwezo zinto ezenza ningabe nizokolisa ngazo. Yaqabetha. Ingaze sikelele. So kangiba ndandithanda mama undleleni, nyandandizitsho kuba ndatsho kubethwa kakhulu. Baba ninseziko, ungazi inkosi yangena, bazawufika bona bengomama, kaye kupheleni upresident worship mhlambe ingoma enye, bese kuqhutywa utshumayela as a result abazuva. Ndathi nje xa kubo beseziko. Alikho izulu lokutya. Alingenwa ngopheka. Inhlawulo into opheka ne? So but ufumanise bantu ke ngibona bemabandleni ufumanise ba omama baninze kitchen latithi enkonzweni ngutshe yebazalwane i-core business ekukhonzweni kukaThixo kukuqala uvilizwe lakhe. Wangalazi ilizwi uyokwenzani. Yilento ndithi uba awuva yiyona ngxaki leyo ekufuneka ukususa yonke eyakho attention kwezinye izinto khayibeke apha ekuveni uba unengxaki awuva. Ukungeva kwakho awuzukwenza njengokulindelekile. Ekungenzini kwakho njengokulindelekile awuzulifumana igunya lokungena. Yimani uthethe into apha umntwana. Uthi kuhle abantu bashunyezwe ngoYesu. Babizelwe eYeswini. Uthi ke ngokayithetha umntanami. Kodwa ndiye ndibone bakhe ngoku xa ungabafundisi ngalento bakuyo. Andiyazi ba sendibeni ba uye wathini. Mna ndithi uyabafeyila ke ngoku. Emveni babazi wabashumela abasindiswa abaguquka bangena wangabafundisi ke ngoku ngosindiswa balahamba kanjani umfeyilile. Ngoba ukwamkela uYesu linyathelo lokuqala. Amen. Wamkela nje uYesu emake wangaxelela bithini lento. Awuna guarantee Yesu. Ngoba uYesu kaloku uzawuphetha ufola kula group athi uYesu ayingabo bonke abathi inkosi kuma bazaviliva. Agqitha athi ngabakwenzayo ukuthanda kwabawethu asemazulwini intando kabawo nansezweni. Xa ungamfundisa ngezwi ke ngoku akazuyazi intando kabawo. Yilento ufumanisa abantu abaninzi kangiba eqaleni ndasithi wonke lo muntu umninzi abaphandle ukuthi usinziwe aphila bheke ndisithi benza ngabo uninzi lwababazinto tu. Hayi abazinto. Hayi senjuba kwakulapha kulomhlangano apho wathi umthabe ngqina. Wathi udibana kwami nani bazalwane. Hayi ndazibona mina uba wayithetha. So so yilento ndiyithanda kakhulu kumuntu kayithetha ngokwakhe. You understand? Eyitsho yena ngoba abantu ushem abazi lento ndiyake ndathi ke nami kanthetha nani. Xa udibana nomzalwane sithi usinsiwe abephila bheke ka uye kumfaka uX kakhulu umxabene. Kawuqale uthi uyayiqonda phofu ba ayihambi kanje nganami. Nje kakuhle. Uyayiqonda phofu ba ayihambi kanje lento yenza kanje. Yebo, ngoba ufumanisa bakazi and ubuwilling umamela hamba naye ngomgca kancinci uzophetha ezinye izinto ezifunda apha kuwe. Yebo, mamelane ke hlobo zenkosi. Abantu ke kawenza njalo ivele bengathi uthi izaba. Andiyazi Dlamini. Umdla wami mina ayingokuba abantu babuye bonke abazalwane kulamabandla bakuwo bezokwenza nathi. Kukuba nengase mina lo ozileyo weneliseka wamnandi ajika goduke ayayibeka ngohlobo ayivengalo. Enzima it's not a win-win mina xa bafela abanye abafundisi. Yi-win-win bana masi nansi into zakuzi nansi into zikababa ihamba kanje mntakahatazayo. Uyayibona
nansi uyabona ba say ithi ngishumayela ivangeli lamanyani apha ufumanise bantu ngishumayela ivangeli lamanyani uliqonda yelilo likuboost nawe hambisa sonke sithethe into enye kasidibanayo uyabona ufumanise into kokubana umuntu obona umzalwane wami nobona umzalwane wakho nobona umzalwane wakho umfundisi wakho nobona umzalwane odibana nabazalwane bethu thina befundisi afike bathethe into enye bahamba into enye baphila ilizwi ngeke ibe khona lento ongavani kwamakhamenti ingazisikelele ngoba ke ebunyanisweni nyanyane ke hlobo zenkosi bonke abazalwane abahlangene noYesu kahle ngitsho noba mntakatyapulane andikwazi nokukhonza phi ukubona kwamba uthetha lento ndiyithethayo uphila le vangeli ndiyiphilayo ngoko nangoko siya connect you understand yilento ke ngoku ifune nathi ke ngokuhlobo zenkosi nabefundise sihambe sidibana nabo ufumanise ba wenza ngehlobo besingalindelanga bawenza ngalo kuthi athethe ngathi kakubi asihlasele nje ifuna siphole singambonela uThixo yebona si understand ba ingxaki akangayiboni kahle lento athi kuyo amen ingazisikelele amen izasithini ke ngokulondo izakwenza into okubana lungakhulu oludonga lakhayo yena phakathi kwethu amen amen ndimthande kuDlamini ngefirst ukulonyaka esithi naba bantu benza ngokobutshaba kuthi abazintshaba zethu amen cha ngozintshaba zobani ze-system lesikuyo cha abayi understand ngoba ke ngosithi abakule system lento onga understand ukulwa kwabo nale system bawuba ngathi balwa nathi cha bafuna thina siba understand ndimthande ke ngokukathi uDlamini kwalo enze ubutshaba okanye ububi kuwe wena shiyeka ujonga ukwenza kuhle kuye kanti ndikhumbuza lonto le njengokuthetha mntakakhathazayo ngalandoda ubana ayilo tshaba lakho landoda mntakakhathazayo yaqaphela andikhathanda bayikholwa nayo ilo tshaba lakho hlala yabona ifuna ke mntakakhathazayo zakhe uhlala uneroom yoba kawudibana naye awunabutshaba naye ngolo mhlobo kanjani njengangoku awudibane naye enesidingo efuna ilift misa imoto yakho mntakakhathazayo umgolise umqhube mamela mntakakhathazayo mamelani kukho ubudenge eningabazi uba ndingabutonculelwa ngubani apha ebantwini umuntu okuphethe kakubi yaqaphela la nto ithi apho ndiziba ubudenge khona kubana nansi athi mntakakhathazayo kubi ngenguwe mntakawili lo wawubethe wanecala yiyo le nto uthetha kanjalo nabo kobo budenge yaqaphela mamelani ndandingekakholwa ndingekamamkela uYesu ndisemkhosini ndaphathwa kakubi ngutata othile pha ngomoya wandiphatha kakubi kangangobana ndikhumbula ngenye imini ndingqengqe ngomqolo emalanga ebhedini yam ndicinga uresign ngenxa le mpatho yakhe imbi ndabanjwa ingcinga nje ethi ndiqeshiwe kukwarhulumente apha ndizawuyeka umsebenzi ndiphinde ndiqeshwe nini andizuyeka ndaqhubeka yebethu uThixo nabantu bakho uhlale bagcine bancede endaweni zonke ngamaxesha onke kunomhlabelelo jona emawisileni andikakholwa kanti lapha encisa inoba kwezo veki sathi siseparate ekuseni zawukhalezisa ndizonilibazisa siseparate ekuseni ngeba ndithi kusemthandazweni ke kuni yebona kufike kube kwireport ethi umphathi wethu enkampini eBhisho kufunwa amajoni ale rank ndikuyo ay150 and sifuna ama volunteer. I was the first person ukuyoma because it was my way out ukusuka kulamphatho ngiphethe kakubi mamela ke siye eBhisho kwakusanda ukuvotwa ke kwakusanda ukwenza ngo1994 I think 1995 usanda ukuvotwa phambi kwevoti ke ka 1994 ngo1994 yayivoti yokuqala ekhululekileyo phambi kwevoti kwakukho into ekuthiwa ziTBV states ohulumende bonomgogwana TBV
states uthi wayimele uTranskei uBhibo Phuthatswana uVenda neSiskay yayingorhulumente like administration but bereporta South Africa bonke kuloo nto kapho ndiza khona iSiskay yayingafani neTranskei olomyeso yayingafani neJonelan phethe eSiskay kuphethe imikhosi emabini so ndizama uthi ngokwemikhosi iterms zazingekho right but ndaxolela uba ndikhethe uyophathwa kakubi ngabantu abangandaziyo kunalo you understand laa nto ukuthi kunabantu bakenyani ngoba ndaphuma ndawutsho eSiskay mamela apho ndiza khona ke ngoku ndasindiswa ekusindisweni kwam ndayeka emkhosini yaqala ndajoyina amanesi sikwi-training apha eMthatha General ndisistudent nurse ndasindiswa ndisese-student nurse ke ndisaqhakaza kwii-premises zaseMthatha General kwezikanamhla ngaloo tata ndiphethe kakubi emkhosini ngolo mhlekazi ewe wahleka buliswa yinesi kunjani uba hayi sezonwabile thina hayi namntatheni uyandazi tata uyandazi mhlekazi ndimbiza ngefani yakhe hayi andikwazi ndithi ndinguWillie tata ndinguWillie mhlekazi ndamutsho uthi ndinguWillie wathi gwiqa okay yintoni emenza loo nto wazimbatho endiphethe ngayo uba ebengafanelanga uWillie ndandimphethe mhlobo wenza kanje kayidibana nayo uyandiva ndithi ndandicinga uresign it was not nice ndiyijunior yakhe uabuse power because into ayenza it was a typical example womuntu oabuse power kangoba zihlobo zenkosi ingaze bazalwane usebenzisa amagunya wakho kakubi ubone umuntu ngenxa uba engezantsi kuwe ngokwesikhundla emsebenzini umphethe kakubi awumfuni qha isicaco ukuphatheka kakubi emsebenzini yaza ngazi kunalo umuntu ibe weske ngokulonto isenziwa ngumzalwane ndithetha ukuthi ezi zinto uyanothi omnye umuntu ke mntakakhathazayo kawuthetha kanje ngohlobo ndithetha ngalo bayenza njalo kulaa ndoda ibe ngathi kuba mni ngendimi lo wenziwe le nto kanti ubuzalwane bethu buvezwa zezo ndawo ke kuye ingathi uligwala yaba ngathi uligwala kubakhaya wawungelogwala wawuresponda kule nto isho avi mnandi laa nto responda apho yona amaxesha amaninzi ingqondo yakho lethi uvele uligwala uSathane ufuna enzela uba ungafuni ubugwala wenza ubukroti obo buza kubetha wena uyava kathi umoya ingcwele kuwe uzawuphinda uhambe inyawo linampumu ngamanye amazwi bazoloko bepha abakhaya bakho as a security everywhere you go so ufuneka sivukele inkosi esikelele ndithi masityhileni iBhayibhile zethu kwincwadi yeNtshumayelo khawufunde ke benthe chapter 12 ne khawufunde uverse 13 ubukhona kuloo chapter Intshumayelo chapter 12 verse 13 ukuhlanganiswa kwentetho yakuba ivakele into yonke naku yoyika uThixo ugcine imithetho yakhe amen okay kamncinci ndirhalela phambi koba masesike siqale pha ku chapter 11 khawundiqalele ku9 sentsho ba sendirhalela ndivele sesiyiqhobosha sihambe kanye nayo verse 9 phezu koko ngokuba intshumayeli ibisisilumko yamana ibafundisa abantu ukwazi yalinganisela imake ngubani loyo chapter bensithi chapter 11 verse 9 ufunda kuyo ne no ngoku ngisengaqheli amagama verse 9 okay vuya ndodana ebusheni bakho imake yayiphi lo ncwadi nguNoncoko noba zizibhalo ezingcwele ndicela viva kuNoncoko hayi qhuba ndifuna siyifunde kuzo zombini vuya ndodana ebutsheni bakho ebuncinini bakho khawuvuye bakhona abantu abatsha amen niyave iBhayibhile likhulula khanivuye ngamanye amazwi kanonwabe yiza ikuchwayitise inhliziyo yakho bithi ngena ku social media uthi zwapha
Anifunda iBhayibheli lana ayithi kuchwayitisa inhliziyo yakho. Yebo akubungatsha namhla. Vuya ndodana ekuchwayitisa inhliziyo yakho. Ngamanye amazwi vuyi okanye funda imike ezawungabikho kwecala ikhona nikumamdleleni okanye noNongcoko. Qhubeka namhla. Ngemihla yobudodana bakho. Ikuchwayitisa inhliziyo yakho ngemihla yobudodana bakho. Ungekabi ngumadala. Uhambe ngendlela zenhliziyo yakho. Kanimini uhambe ngendlela zenhliziyo yakho. Ngamanye amazwi ayithi yenza lento inhliziyo yakho ithi yenza yona. Ngoba umchamosi awuguganga awunazimvi ungazibambezeli ngamaxhego nikhulula iBhayibheli yebazalwana ayiyo ayibhalwanga nini okanye nesandla somuntu namhla kanje iphele lapho lo ndawo ne ayikagqibi ivese but isaphela lapho lo ndawo ne khawufundela nawo mamdleleni ume nayo kula ndawo ndike ndibave mina abantu besithi iBhayibheli ithi masihambe ngobutsha bethu hayi khawusesizana eza mamdleleni icebiso kulutsha ngokwelizwi. That means ilizwi liyabacebisa abantu abatsha. Wena muntu mamela ke sisathetha nabantu abatsha ke mhlawumbi uzawuthi omdala onezimvi kangaka hayi ke make nimecaleni ngone ngabe nisozela awusesisidala esithi okuKristu Yesu isisidala esitsha. Senje uba ndifuna singathi sifakiwe sizigubhe kanti ingxaki yethu size ngeqala embhalweni. Uba okuKristu Yesu usisidalo esitsha siyangena apha ngoba sikuKristu thina. Amen. Yona ibe iqonde ngqo uluthi mtsha mntakantamela. Amen. Bawo madala basiza ngengqondo yobudala. Amen. Yebazalwane sasinje singakatshati silula. Sasithetha kanje thandela. Besithi abantu wathi mama yemntana akwenziwa kanje. Senzeni ke ngokungelo xesha sishumele eBhayibhelini ndakhathazayo basindiswa abazalwane. Thuthuzi ireport esiyibhanga ngabazalwane yo hayi abangu bazalwane tu zintombi zasedweni zixakile. Sehla nomesi uva kwethu lo report saya sababiza sathetha nabo. Yehlobo zenkosi hey siva uba izinto enizenzayo ayizizo. Nisakuthanda uqhubeka nesindiso kanye nifuna uyeka. Hayi sifuna uyeka thina. Sathi hayi ke ekhaya hambani ngoxolo sabakhulula phela kanjani. Yathi umuntu olwali yo abazalwane baxothiwe. Ngoku kungenapho kumamama. Hayi mntanawe. Ayenziwa lento niyenzayo. Baka baxotha abantu enkonzweni. Yona uhlala ninobabili. Wasihleka umamama. Inkosi isikelela ngoba lanto ithi sasinje ingangathi ngoku zizimvi ezimvi zidibana nathi endleleni amandla. Amen. Akumandi ukhonza uThixo ungatshatanga. Amen. Hayi mina ndike ndiqonda ndiyabumisisha ubusoka bami. Kungekho nto uzawuthi Hlangu zomntana sigugile. Yaqaphela la ndithi akho nto ingenye engaphandle kwakho nguwe qha. Okay qhubeka. Inkosi isikelela. Wena muntu osemtsha yonwaba ngethuba lobutsha bakho. Yayiba wena muntu semtsha yonwaba ngethuba lobutsha bakho inoba kulapha iveliqondo batyini sawuzilibaza ngamaxhego apha. Ndithanda isizulu ke sithi sabe sidlala omadala iza. Inhliziyo yakho ichwayite logama uselula. Inhliziyo yakho ichwayite logama uselula. Yabona? Thina ke uyayange thathi ne. Utsho baba nesimo. Okay. Yenze lonto isenhlizweni yakho. Nditsho le ibonwa ngamehlo akho. Yenze lonto isenhlizweni yakho. Nditsho libona ngamehlo akho. Kambe ke ukhumbule sofika. Abantu abaninzi kamba uke kwezinye indawo uve nabazalwane bekota le verse baphela apha. Yethi le verse ayipheli pha. Ukuze uyivuba la verse ithini, funeka ufunde le ndawo ilandelayo. Amen.
ukuba uphela kula ndawo bubutyo ngoku uzawuhlala ke ngokuthe qhube kuthetha izinto ezingekhoyo ngoba xa ufunda le ndawo ilandelayo kule vesi ayibakhulula abantu abatsha tu ayisikhululi uba senza unothanda uyayiva ithi wenze loo nto isentliziyweni yakho ibona ngamehlo akho ithi le nto ingahambisana nabantu bathi xa nditshatayo ndifuna umntu ndimbone ngala mehlo wam ukuba unezi zinto ndizithandayo uzithandaphi entliziyweni yakho hamba ngentliziyo yakho yeyi ndiyayithanda ento zithethwa apha ndizithanda mamelani kodwa uyabona kasedlemsi ndimdala seyi kwi-25 years ezayo mamfundisa ke hayi ndizawube ndimnandi nkosi ndizithi mntakanti amehlo andithi wawuyazi indlela otshata uba ihamba kanjani ndikuprayivethile ke ngowedwa emveni oba undiripotela ityibdyushe enzekayo endlini ndithi anti wayivile indlela otshata ibinjani mntana inkosi andithi uyayazi indlela owatshata ngayo uba waye wakhetha umntu omthandayo ngohamba ngokuba uqhutya intliziyo yakho usenza le nto amehlo akho abonayo wayibeka ecaleni yonke enye into uthini ke ngoku ngoba ngoku kufuneke utye iziqhamo zomthi ubutyele uthi zimutsu kutsho wena ngamanye amazwi uthi mazityiwe ndim sentsho uba zabe ndisitsho 25 years to come ndithi ke eyona nto ndiyithandayo ke ndanditsho kwakuqala ubana kuzawunyanzeleka uzityile zimuncu zinjani uyabona nantsi ingozi uthetha into ke uDlamini apha kwenye game uthi njengoba sisithi makutshatwe nje kutsho umbhalo siqaphele embhalweni makuthandazwe nje xa kuzawutshatwa kungoba sifune into esijonge kuyo asijonganga apha kulo mtshato utshatayo in fact sijonge kude ubani uzothi ungena kwakho emtshatweni ungena uhlala ungangena uphume lento ngoku kwenzela yona ngoba uzawuthi sawuvaza imonco ujika ujongo Amanda uqonda uba ingathi Amanda angazana ezinencasa into embi ke kuyo yonke le ndihamba negama likaThixo bazali iBhayibhile ithi ke ukukhumbuza nokuba siyadla nokuba siyasela nokuba senze iphini into zonke izinto masenzele usuku likaThixo yekabela luphi ke ngokuzuko likaThixo kazothi ezweni bangena banezicwangciso zokuphuma bengena yekabela ewe ndiyavuma zikhona ingxaki emishatweni kangoba bangafika kuhle abantu bangafika kubi abantu anihlasela imitshato nengxaki laa nto ithi apho ndibhekise khona abantu bangekatshati ngoba ngoku xa lo mthi unameva awukwazi ugwencela kwalo mthi wakho unameva lo mthi into othi uvuka nje usathetha igama lokuqala sekuphuma ecaleni wayemhleka lo wakuthanda intungo zakho usazidanda usenazo ezaa ntungo wawuthe ufuna nentungo ezinjani anti usenazo yabazana umtshato sanokujonga kancinci andiyazi ke ukubekele kwafuneka ndiyithethe into ndiyayithetha mamelani mna zange ndishunyayezwe ngomtshato mntakaTyaplani nje emzuzwini ndisindisiwe ndave ndagcwala ndandine-criteria yam uba ndaze nditshata umfazi onje endisayikhumbula kakuhle ngelo xesha yokuba uyasebenza yabona mamela ke ndatshata umntu angasebenziyo ke iyabuza omnye umama apha emsebenzini esawuvanisa ezawutshata wenza ntoni ke lo sesezamtshata akasebenzi
Yo, Willie bengicinga ubhadlile. Ngangabhadli. Ngolandela icebo likaThixo ndangabhadli. Ndabe ngisazi imba ubhadlile. Okay. Mamela, babazeka besebenza awugqiba baba divorce. Lo wansa mgcini. Okay. Senjuba uyawugqibela wena kuba ndibhadlile nanoba ndibhadlanga. Because isikelele. Iyayiba? Mamela, lento ke ngokusekubeni mamela, uba uthi wena uzawungena ngohlobo lwakho, ithi iBhayibhile akho mntu nomqatha uThixo. Uba wena uthi uzawungena ngohlobo lwakho, kodwa uzawuzama kangangoko ubungadivorce, uzibeke esichengeni emtyibilizeni, sizawubukela wena usenjini. Sithi Nkosi, itheni ngathi awuhambe kahle? Hayi akho ngxaki. Ibingxaki ezichaza apha kuwe. Inkosi isikelele, mandigqithe apho. Ithi apho ndikhoyo ke ngoku. Ukuba umuntu nevesi uyifunda mephaya, iyamkhulula mntana sekhaya umuntu uba makenze nothanda. Ndifuna ke ngoku kayifunde uqaleni wehle nayo nomdleleni. Okanye maqale wena namhla. Utheni ngathi uyawuzelela? Qina mntana sekhaya. Andizanjonjo ziyamtshu namhla. Ndithetha nje ke namntu uyandixolela. Yebethuna akukho ndidinisa njengalento bakuswele kumuntu efamilini kuyo. Awugqiba ibe nguwe lo ngusinketshana emisi. Idinisa lanto ufumene lonto nyamezela mntana. Usandusele kumna kwabo. Ube ngcwatsha kwezaveki ngoku ngumakazi. Qina ndithe lameni ndandikufonela ngafumana azothi ufikile kunto lokudala. Kunjalo qina. Ngowakho lo mnqamezo futhi uzawuthola wena. Funda le mntana. Kunjani umuntu wathi umuntu etshatshele kanje. Ndithini ke? Ayike siyavelana naye. Verse 9. Kawugalele mngane. Vuya ndodana ebutsheni bakho. Ibuchwayitise inhliziyo yakho ngemihla yobudodana bakho. Uhambe ngendlela zenhliziyo yakho. Nangokukhangela kwamehlo akho. Kodwa yazi ukuba ngenxa Make. Qalasela ke ngoku kodwa. Ifana nomuntu athetha athi kodwa, beke wathi kodwa, uyicime yonke le. Utsho nje ba kunje. Kodwa ke kunjalo nansi yona nto. Okay, qhuba. kodwa yazi ukuba ngenxa yezo zinto zonke uThixo uyakukusa ematyaleni. Khawumeke. Kodwa yazi yenzele into inhliziyo yakho ethi yenze. Uyenzele into ibona ngamehlo akho. Uchwayita ngenxa uba usemtshawe nosenamandla. Usahamba apho uthanda khona. Khawuhambe, khawuye. Kodwa uzuyazi ukuthi uThixo uza kusenkundleni ekuphendulisa ngazo zonke ezo zinto. Ya ke ndiyakhulula ke ngoku ndiyokwenzana enkundleni kanti bekuyithoma ndihambe. Qhubeka. Iphela apho 9 uphelile. Khawufunda u9 wakho ke nawe mamdleleni wonke. Wena mntu osemtsha yonwaba ngethuba lobutsha bakho. Yes. Inhliziyo yakho ichwayite logama uselula. Yenze lonto isenhlizweni yakho, nditsho leyo ibonwa ngamehlo akho. Kambe ke ukhumbule ukuba uza kuphendula enkundleni kaThixo ngayo yonke into oyenzileyo. Iyayiva? Kodwa ke uyazibuza uphendula enkundleni kaThixo ngayo yonke into oyenzileyo. Okay. Mhlambe ngashiya singekayive kahle. Khawufunda u10. Verse 10. Yisuse ke ingqumbo enhlizweni yakho. Yisuse ingqumbo enhlizweni yakho. Isuka phi ngoku ingqumbo? Masiya. Ubudlulise ububi enyameni yakho. Ubudlulise ububi enyameni yakho. Uphela ku10 wakho ne? Ngokuba ubutsha nobudodana bungamampunge. Okay. Yabona ke izibhalo ezingcwele zingakushiya umuntu ngentenganyana. Uzamamela pha endleleni la ndiyithetha. Ngoko ke ligxothe ixhala, ubuphephe okukwenzakalisa umzimba wakho. Kaphinde ligxothe into Ixhala. ngoko ke ithini? Ngoko ke ligxothe ixhala enhlizweni yakho,
ukuphephe okunokwenzakalisa umzimba wakho. Kaloku ubutsha namandla awo ngamampunge. Niyayiva ke ngoyena ndithathayo? Ndingavuya uba niyayiva kodwa ndicinga uba asiyiva sonke. Bekuthethwa ngenkululeko apha ngendlela. Kwathiwa sizawuphenduliswa. Ngoku kuthiwa gxotha ixhala lisuka phi ixhala? Kuyitheni binexhala kodwa ikhululwe? Mamela, ndenza uba uyibambe. Ibe ngathi iyakhulula apha ngendlela. Ngoba ithetha lento nawe ufuna ukuyenza. Wathi kuba uyiva pha iqala khona ingathi ivumelana nawe ngoba ithetha lento imandi enhlizweni yakho, walala waqina wathi vume uthe usihla isithi kodwa ukukhumbule. Hayibo ithi nangolena. Uyabona kabanye abantu uthi ithi sithi kodwa ibingasathethi naye sebambele lingenhle eloqala. Kwabantu abatshoyo xa bethetha mamela ke. Ithe ingathi ke ngoku kodwa ukhumbule uba uzawuphendula enkundleni kaThixo ngakho konke okwenzileyo ngoko nangoko lathi ixhala enhlizweni. Ngoba umoya wakho uyayazi ba into ethethwe nguThixo izawuba njengokuThixo ethetha. Yiyo le nto kwenza ixhala. Abantu ababhadlileyo xa kuthethwa ngoburongo babo besifa baba nexhala. Kodwa abantu ekumnyama nengqiqo vele iBhayibhile ithi abantu abangendawo ingqiqo yabo ziphuthile. Bade bangabi naxhala nangento ibimele baba nexhala ngayo. Bogqithwa nazidemoni. iBhayibhile ithi bazalwane, uthi uyakholwa unyanisile. Uthi uyakholwa ukuthi uThixo ukhona kodwa wenza unothanda. Unyanisile ke emnyanisweni ngoba ukhona uThixo. Olokholo lakho ligeja kanjalo uba hayi nami ndiyakholwa ukuthi uThixo ukhona. Unyanisile ke. Uyayazi iBhayibhile ithi nedimoni zinalo lukholo lokuba uThixo ukhona. Kodwa zona zithi zakufikelela kuloo ndawo zibe nexhala. Ngoba ziyayazi bazawugwetywa ngenye imini nguye. Kodwa wena uthi uyakholwa. Yabazalwane, kukho abazalwane abaqinayo ame uba uyakholwa kusalayo ndamamkela uYesu. Kodwa akabi nalo nexhala kuthethwa ngoburongo abenzayo. Wogqithwa nalidimoni ngoba idimoni lona liba nexhala kalikhumbula uba uThixo ukhona. Kodwa wena xa uxelelwa ngoThixo, uThixo uyazigweba izinto ezinje, ashiyeke ngenaxhala eright okusalayo ndamamkela uYesu andibeke uMr Willie izandla ndibe ndambeka unyana. Akungena ngobekwa ngubani izandla ezulwini. Inkosi sikelele. Mamela ke, uthi ke ngokutela, ligxothe ixhala enhlizweni yakho. Ngoba uye ekuhambeni kwakho unothanda ngoqhutywa inhliziyo, uye waphikisana nendlela uThixo belindele uba wenze ngayo. Yiyo ke ngoku le ivele kubethe isixhala. Ndiyithande ke ngoku kayigqitha ithi kuphephe okunokonakalisa inyama yakho okanye umzimba wakho. Uzawuphepha kanjani uthi umbuzo? Kuphephe ngoba ungayilandeli lalithi yenza lento ijongileyo. Hamba uye kule ndawo inhliziyo yakho ithi iyakuyo. Hamba nalandawo ithi uzokhumbule, hlala ukhumbule uba ngenye imini uzawuma phambi koThixo kufuneka uphendule ngento yonke oyenzayo. Ukuzibe safe ke uhlala ungenaxhala emihleni yokuphila emhlabeni ukuba nazigcine ngokwelizwi likaThixo. Khumbula Indumiso 119 uverse 9. Bani ngo-19 okanye 109? 119 verse 9. Uthi angazigcina kanjani umuntu omtsha? Ngokuzigcina ngokwelizwi likaYehova. Uyaqonda ke ngoku xa uhamba nalo chapter 11 verse 9 kayiqala ingathi uyayicima leni verse ingqibo ikoti. Kodwa xa ephela kusithiwa uzawuma enkundleni kaThixo. Into ezawukhupha enkundleni kaThixo kukuba ufumaneke uhamba ngokwelizwi lakhe, ulandele oyena myalelo okanye lona cebiso belinika umuntu omtsha. Uba zigcine ngokwelizwi likaThixo.
okokuba ngaba ke wena uhambe unothanda wenza yonke lento ubona yona bilungile nale inhliziyo yakho inqanela yona uzawuma phambi enkundleni kaThixo uza kuziphendulela. Ndiyithanda ngoba ithi uza kuziphendulela ngayo yonke into oyenzileyo. Yonke ligxothe ke ixhala enhliziyweni yakho ukuphepha kunokonakalisa inyama yakho. Into ukonakala kwenyama iyokonakala apha inyama ezogweni. Ukuze ungayizogweni uzikhupha ngokuhamba ngokwelizwi likaThixo. Inkosi esikelele hamba ke siye phambi la 12 verse 13. Zakudibanisela zakudibana. Verse 13. Ukuhlanganiswa kwentetho yakuba ivakele into yonke. Naku yoyika uThixo ugcine imithetho yakhe. Ngokuba indawo leyo yimfanelo yoluntu lonke. Okay, afune mamdlele. Verse 13. Ngoko ke ngoku nasi isishwankathelo salombandela. Mhlonele uThixo, uyithobele imiselo yakhe, kuba oko kuluxanduva lomuntu ngamnye. Okay, mamela ke. Pha kwindawo engingathetha ngapha kule apha ngenhla kuba ubutsha namandla akho ngamampunge. Uba niyakhumbula xa kuthethwa kule ncwadi yentshumayelo kuthethwa kuthiwa lonto ngamampunge. Kuthethwa kuthiwa lonto ngamampunge. Ithathe ke ngoku incwadi yentshumayelo kusuke nayo eqaleni uzoyigqiba apha. Kuthiwa wabuyivile yonke le nto ibithethwa apha ngasentla. Naku ukubotshwa kwayo. Nasi sishwankathelo sale yonke le nto ibithethwa. Eyona nto ifunwayo nansi yoyika uThixo ugcina imithetho yakhe. Kuba lonto okanye indawo leyo luxanduva lomuntu ngamnye. Ndithanda ibeka kanjalo apha. Kuthiwa ithini le yakho namhla kayibeka? Yoyika uThixo ugcine imithetho yakhe. Ngokuba indawo leyo yimfanelo yoluntu lonke. Yoyika uThixo ugcina imithetho yakhe. Kuba indawo leyo yimfanelo yoluntu lonke okanye yomntu wonke. Mamela ke. Abazalwane bayakwazi ukumela into okubana atsho naye ba uyamoyika uThixo. Kodwa kwayena kokumoyika kwakhe uThixo akayigcini imithetho kaThixo. Awukwazi ukwehlukanisa ukoyika uThixo nokugcina imithetho yakhe. Ngoba eyona nyaniso ukubana uthi uyamoyika uThixo kodwa awuyigcini imithetho yakhe. Eyona nyaniso uyaxoka xa uthi uyamoyika uThixo. Ubuyaphika uye kwincwadi kaYohane. Incwadi kaYohane wokuqala uchapter 2 uverse 3 uthi nansi into ebonisa uba siyazana naye ukuba siyigcine imithetho yakhe. Ngamanye amazwi ndingathi ubeke ngendlela uthi uba benobeka ngokwale ntetho sithetha ngayo apho uba nansi into ebonisa uba siyamoyika. Cha uthi uYohane pha nansi into ethi siyazana naye. Athi uverse 4 wakhona othi uyazana naye kodwa engayigcini imithetho yakhe ulixoki. Isho bazalwane. Ithi othi uyazana noYesu, uyazana noThixo kodwa akayigcini imithetho kaThixo ulixoki. Yilena ndithi bazalwane ithi ubuthi uyamoyika uThixo kodwa ayigcini imithetho yakhe uyaxoka xa uthi uyamoyika. Ngoba eyona nyaniso ngawe ivezwa kukungayenzi ukungagcini imithetho yakhe. Ayilo lizwi kaThixo naye elibazalwane lithi baniyandithanda gcinani imithetho yami. uYesu uthi ke nangabo bonke abathi inkosi inkosi kuma bazawudlila ifu ubukumkani bamazulu ngabakwenza ukuthanda ngabawethu asemazulwini. Ithi iBhayibhile kwenye indawo asingabo bonke
ayingabo bonke ayingababo baphulaphula bevilizwi abo bangamalungisi emehlweni kaThixo ngabo bathi bakwenze oko kutsho ngumthetho. Ithi kwenye indawo musana ukuba ngabaphulaphuli nabevi belizwi kuphela nizidipisela yibani ngabo nabenzi. Ndiwuthanda umhlabelelo othi baninzi abakholwayo kodwa bayiboni imfihlakalo Yesu. Amen. Athi bawo batyhile. Inkosi sisikele. Phake ngokusifunda khona ithi yakubivakele yonke into nasi isishwankathelo. Yoyika uThixo ugcina imithetho yakhe kuba indawo le luxanduva lomuntu ngamunye ukuba agcine imithetho kaThixo. Ibephi ke ngokule lithi asiphili phansi komthetho? Uzathi hayi iTestament endala. Mina kuzawutsho umuntu kawehlekele ukuva kuthethwa ngeTestament ngento zobudala nabo kawufunda u10 awuyande ayini u10 hayi u14 suka kaloku ndilixheko uyaqonda babefunda uverse 9 ngapha ngoku ndibele basilapha ndiyanikopanisa so verse 14 ngokuba izenzo zonke uThixo uyakuzizisa ekugwetyweni izinto zonke ezifihlakeleyo nokuba zilungile nokuba zimbi. Mamela kahle ke phakuma mdlebeni izayibeka uyive. Kaloku uThixo usaza kusimisa enkundleni ngenxa yazo zonke izinto esizenzayo. Imake kubhekiswa kwabapha abantu apha senjuba pha ku11 bekuthethwa ngabantu abatsha kubhekiswa kwabaphi ngoku yabona ngoku akho age category hayi imamfundisi akhe ibisithi apha kule verse esuka kuyo kuba indawo leyo luxanduva lomuntu wonke. Mamelane ke ndiyithanda ayithi luxanduva lomuntu osindisiweyo. Niyabona ba akukhethwa ngubhawo ba usindisiwe uthini wonke umuntu ngokokaThixo ulindele into yokubana ugcina umthetho wakhe. In fact uyamoyika ugcina umthetho wakhe yeyakho ungasindiswa. Kaloku iBhayibhile ithe bazalwane bethu uThixo ongabonke abantu bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso. Naw ke ngokumuntu eyobangasindiswa ke ngokumuntu yakhe yena uThixo bengabonke okanye unga bonke abantu bangasindiswa. Yilento athi uYesu phambi kokuba abuye kuzawuqale kuqiniseke kuba wonke umuntu uvile ngevangeli. Enzela uba kungabikho umuntu unesizathu xa emile uThixo emisa wonke umuntu phambi kwakhe enkundleni yakhe yokugweba ezawugweba wonke umuntu ngenxa yawo yonke into umuntu lowo ayenzileyo. Akho umuntu uzawuthi andimelanga mna Thixo uba ndizogwetywa apha ngoba beningasindiswanga. Utheni ungasindiswa? Luxanduva lomuntu ngamunye ukubana andoyike ndinguThixo futhi agcine imithetho yami. Lilizwi lami elithi ndinixelele ehlabathini uba ndinqwenela wonke umuntu basindiswe ndalenza icebo ndamthumela unyana wami. Zange uyive loo nto? Yo andazi ke ngoku abaphuma sebekhona. Hayi vezi mna ndixolele uba kuthiwa andikho emhlabeni nditshabile. In fact kwawujonini uba nditshabile mna ndizabe ndilele umzimba wami ulele apha ndikunye noKristu. Istripes sami silapha andithi noba ndicinga uba andiyicingi ndiyayikholwa ngipha kodwa madala mamela ndansindisiwe kudala noma inkosikazi omnina wami esindisiwe kasigodwa ndithi apha enkonzweni kanqinayo ndithi soze ndiwe akakho kudala ngalo nsindisiwe ndithi soze ndiwe kasifike ekhayeni yebhuti kukho le nto wena umane uyithetha apha enkonzweni ndiyafuna yintoni. Yintoni isoli? Unosolo umzike siyamteketisa sethi soli. Yintoni isoli? Le buthi le nto wena uvela uthi ume phambi kwabantu uthi sozuwe. Ndimhleke nje kanti uthetha loo nto na. Ndithi kenzawa.
soze ndiwenyani nje yabhuti uqiniseka kanjani uqiniseka kanjani uba wena uthi uzawonyani ngoba kutsho bani wena ithi iBhayibhile ezindoda ithethi banjalo Yakhe nephutla mini esithi apha uba uqhubeka uthetha izinto ezinegative ngawe ucinga bazizokwenzeka kodwa kwawena uyayikhola into obana xa uthi ndisisityebi ngokungekaboni butyebi uzawuba sisonyani ucinga bizawuba right le nto izawuba njalo xa uthetha positive ucinga bizawuba njalo xa uthetha positive izawuba njalo naxa uthetha negative ayijiki kodwa nokwazi mina ikwafanele kwawena kuthi izisapha kumi ndifanele nyani mina ngoba ndiyakhona inkosi isikelele mhlawumbe uyibukela uyithande nawe uthi yenze yakho inkosi isikelele izizathu ke ngekwangelo xesha ndandivala indlela kwasemva kwami indlela yakwelo ongasindiswa kukho intshumayelo yakashunyelwa kakhulu nguDlamini sikumanzi ndisamane ndikhumbulana ngoku esithi xa usindisweyo ufile kwelo ongasindiswa amen uthi ke ngoku bazawumane bekhwaza kwelo ongasindiswa ngoba bayalazi igama lakho bamane belikwazi susabela ngoba usabela kwakho uzobe uyapoka kaloku ka uphinde ubonwe phala ubufile phala Denzel bizibhoko zikhona phakathi kwethu ziqale okanye ziqhube inkosi sikelele hayi kaloku yimani akatsho uPaul bana mina ngabethelelwa kunye noKristu umuntu omdala wabethelelwa noKristu ngamanye amazwi umuntu omdala ufile noKristu emnqamlezweni lo ophilayo ngokusisidaba esitsha zonke izinto zakhe ezintsha kanjani ke ngokumane kubona umuntu omdala esidalweni esitsha ayenzeki lonto ayenzeki hayi tathuli sitsho kanjalo thina sithi nje iyenzeka siyayibona hayi ayenzeki yebazalwane nitheni yemhlonishwa iBhayibhile ithi okuKristu usisidaba esitsha zonke izinto zakhe ezindala zidlule ithi bonani izinto zakhe zisuke zabantsha amen uthi ke ngokumbuzo ovelayo kwebahlalini hayi thina siyayazi lonto siyababona futhi uqomba nguye ngqo ngulo ndimaziyo bendivile ubusindiswe futhi bendifuna umbona hayi ndivumele bendifuna usindiswe yena bemlonyeni kodwa ngulo wayena amen ngamanye amazwi akaboni umuntu umtshapha ubona la muntu umdala kwenzeke ntoni uYohane usicelele nje kakuhle wathi nansi into ebonisa uba siyazana naye ube seyigcina imithetho yakhe wathi ke othi ndithanda ngoba ithi umuntu othi uyazana naye abe ngayigcini imithetho yakhe uyaxoka sixaba intoni ke ngoku uthi ingxaki yakhe akazosidalwa esitsha uthi usisidalwa esitsha akasiso siyasazi isidalwa esitsha sisixelele kumaKorinti amen ubisidalwa esitsha siba nezinto ezintsha amen yo kodwa uThixo ububulumko akalumkanga akanabulumko ububulumko akathi phaya okuKristu uthi ngoba ibe usipaphanisa lona ngoba besawudepend ukuthi uthini eyobuthini asingeni ndawo sazi bunjani so maye ngasimfamekisi into ba umuntu athethe kakuhle ngaye kodwa kulamuntu mdala asinangxaki yintoni ke ngoku kuye sizawuthe sithi yena ngumzalwane sithi thina kangumzalwane asizutsho uba akanguye sizawuthi intoni ulixoki ithe iBhayibhile utsho yilonto lixoki kuthena lixoki nje uxoke wathini wathi uyazana noKristu okanye wathi kuKristu iBhayibhile ithi okuKristu sisidalwa esitsha zonke into kuye zintsha ezindala zakhona inkosi ezindala kuwe awunguye awukho kuKristu wena ungatsho uthi kuKristu siyayazi thina iBhayibhile ithi okuKristu njani amen ungaqhubeka uziqhatha nithini ke ngamthatha sithi ulixoki hayi mina ndiyatsho amen
mamfundisi ndenzela uba Nkosi mamelani ithi iBhayibhile namhla thina abefundisi sisazawuma phambi koKristu umelusi omkhulu sinike ingxelo. So afuneki ndiniqhathe. Funeka ndithethe inyani ngoba ndisezawuphenduliswa ngawo yonke into endiyifundisayo nendiyishumayelayo. So funeka ke ngoku kungabikho athi uYesu ndikwazi kakuhle wawuyazi kakuhle le ndawo wawuthela ungayithethi ngokuba uyazi. Ishiyeke emthini ke ngokuba zame ubuqonda nawe ukwazi uxoxa. Hayi ndandiyivile. Okay. Hayi ndandicinga uba wethu uthethe into zoguga. Oye yakho ke yayicingwe nguwe mos. Anti yayicingwe nguwe hayi ndandisithi hayi koguga. Enye into hayi wayesaguga gqithi wethu boqoboqo nalomuntu. Hayi kanti ngengawo. Inkosi sisikele. Amen. Ndizawuyeka. Ibethe siyasala moyisini. Uyayiba ethini? Luxanduva lomuntu ngamnye ukoyika uThixo agcina imithetho yakhe. Kuba ubutsha namandla abo ngamampunge. That means okukucinga uba ukukwenza ngalendlela umuntu acinga ngayo kukuzikhohlisa nje. Akukho apho kumsa khona. Bangabeka nje ngamazwi amacacileyo. Yabazalwane, umuntu angakayitest. Ndiyithanda kakhulu indumiso kayifikelela kwendawo ethi ndingekohlwaywa ndandibhadula ngoku ndiyaligcina ilizwi lakho. Uyabona ngeke ixesha ungekafumani ukubetheka apha elisindisweni ngenxa yokwenza ngokucinga ubhadlile ilizwi likaThixo ungalihoyi wenze ngale ndlela yakho uhlala ucinga ubhadlile. Uyabona beke wabethwa zizigqibo ozithathileyo zithathe ngekuphikisana nelizwi ubuye uthe zwi usithi ndigqibile mna ndizawuligcina. Inkosi sikelele. Hayi ocinga ubhadlile. Ocinga ba osenayo into ecinga ibhadlile. Hayi senje ba angakahambe ngocinga kwakhe uba uzagqitha. iBhayibhile ithi kwincwadi yento yeProverbs. Kholosa ngenhliziyo yakho yonke. Kholosa ngoYehova ngenhliziyo yakho yonke. Ungaze ungqiyame ngezakho imbono. Ungaze. Why? Mamela ezakho imbono ke zezawuthi umfazi wami ufuneka benezpecs. Funeka abe nehips. Funeka abe nentombi ezinje. Uyadala wena? Mamela ingxaki bethuna. Umuntu yazi umuntu angayitshata le ngilosi ayibonayo. Ingxaki inhliziyo. Asimazi umuntu njani enhliziyweni. Nansi ingxaki. Angamhlena agqiba benayo yonke lento ufuna yona. Awumazi inhliziyo yakhe. Andike khumbula tshatile. Uthi iBhayibhile pha umprofeti uThixo uyithiyile idivorce. So ukuzihambisana ke nalamazwi ngene emshatweni kakuhle. Nansi nje into esithethayo thina ngobhekiselele emshatweni. Inkosi sikelele. Kafunde ku14 simfundile. Kafunde mamhleleni. Kaloku uThixo usaza kumisa enkundleni ngenxa yazo zonke izinto esizenzayo. Ngokunjalo nezo zifihlakeleyo nokuba zilungile nokuba zimbi. Mamelani ke. Kaloku kutheni uThixo ethethe izinto ubana masoyika uThixo sigcina imithetho yakhe. Futhi ayicacisa uba loo nto luxanduva lomuntu ngamnye okanye indawo leyo yoluntu lonke. Kungokuba uThixo seza kusimisa enkundleni. KwiTestamente entsha ithi le ndawo xa ithethwa sisezawuma sonke phambi kwesihlalo sokugweba sikaKristu. Akuthethwa kwa lento? Kuthethwa yona. So phaya umuntu uzawugwetywa okanye agwetyelwe. Ukugwetywa kukufumana uphikisene nezwi ufumaneke unetyala. Ukugwetyelwa kukufumaneka ungenatyala. Nguwena ke uzokhontshwa ebukumkanini. Phofu ke kuzabe sekuhlengiwe mose. Ngoba ithi iBhayibhile uzawuzehlula izimvu ezibhokhweni. Okanye uzawungathi uyehlula
umelusi esahlula izimvu ezibhokweni, izimvu ngasekunene, ibhokwe ngasekhohlo. Athi kuzo izimvu, nina nathi ndilambile nandipha ukudla. Awu, ndithande kayithi bazobuza Nkosi, besihlangana nawe kuphi? Ulambile sakupha ukudla. Athi lokho wakwenza kwena mncinane wawukwenza kimi. Amakhamente kacinga babhadlile wona afuna ukwenza okuright ebafundisile. Ayeke ukwenza kulomuntu adinga uba enze kuye. Umbhalo sifunda wona nabasifunda cani kwawo. Niyayazi ba ikhona ivesi ethi eBhayibhelini uqalekisiwe opha isityebi. Thina lento esiyenzayo. Uyabona umzekelo ekhaya kwatshatywa. Ekhaya ngoku kudala sasigubha. Uyabona sizeke ukuguba ndikwasityebi. Uyabona ipapa lenipheka ngewayisitani na? Nenza ipapa ibe mandi. Ndiyazi mina iphalishi lanto. Ndisikha itswele ngamagqabi egadini. Ndipheka iphalishi nditye nomninawo wami. Xa kungoku ingathi asinayo lo background zange kube njalo. Yabona kwatshaba umama kwakuyinqwaba egushe kuzizwayo ngabantu. Ndike ndibukele ke ngoku xa kuswelekiwe pha elalini kusweleke abantu abadingayo. Bibimele ba sixhasa kubo. Ungaboni kwagusha suka mzini. Senza exactly lento ithethwa eBhayibhelini. iBhayibheli ithi uqalekisiwe opha isityebi. Usikelelekile obabalisa isweli. Ndithande ngoba ithi ibe nevesi ethi iBhayibheli obolekisa isweli uboleka uThixo. Oh. Inkosi mayisenzele inceba ngamandla. Sile nempa. Ufuna inxaso asifundanga nimandanga. Amacawe ngoba ufuna ukaziwe ngaba bantu. Ebenganikeli nobe exhasa apha yona nto ufuna kufundwe igama lakhe. Ibe ndilento ba itsolokhele nangabazalwane. Bafarazi. Akamandi kanti yami ilali zenimama nogoga levane yathina kenxaseni ngosisikeleni. Semfundile lo 40 samgqibho. Yonke lento mamelani ke bazalwane. Yonke lento uThixo asifundisa yona. Ma. Yazi ngokusizayo simamelele ndumiso ke. Ndayivuma kwangoko la ndumiso. Ndiyamthanda kanezayo apha enyanini. Inkosi sikeleni simamelela ndumiso. Ithi la ndumiso uThixo ngumgwebi olilungisa. Nangona egweba nje kodwa akatsolohelanga ukuthi nabagweba abantu. Uqala veze bana nansi into ongayenza ukuze xa kufika umgwebo ube secaleni. Kodwa kanga ndiyayicinga lento Dlamini usithi lento yosindiso uyifanisa neopen book test. Xa upheni uthi ke hayi xa neopen book kuye kubonakala buyababheja abantu. Uright la mzekelo wakho. Uyifanisa into yosindiso neopen book. I-test open book. Mamela i-open book test iyabhida nyani nami bengona icela. Ngoba ubuzwa into kodwa nansi yonke lento ibuzwe yilapha yangathila ke kangangokufuna. Hayi singadodalisha tu mamela ke. Nansi ngoku uThixo uyibeke paka yonke lento izakwenzeka ekugqibeleni yole. Into edingekayo yi-understanding yalento uThixo ayithethayo. Mamelani nawungqinele. Uyabona umzekelo ungamnika pharmacy assistant student i-open book test owenze pharmacy esedelwe ngupharmacist angayipasi
angadodalishi makesisho omnye angaphasi ke yo ibe lihlazo ke ngoku. Okay, ungahlazeki kakhulu uyiphinde mamela ke uthathe the same test kuthiwe mayini ku-pharmacist ayibhale avela ayitotalishe ubonise into yobana the answers zemibuzo ebelapha nyani zilapha akho fish akho nto ifihlweyo. Into eselekayo xa uba into efunwayo phaya kulanto kuba uyayi-understandana lento because i-question ifuna lento in application uyenza mamela ke soze ukwazi ukuyenza into in application ongayi-understandanga. Shonaphi mamela lento ndithetha yilento ithi nanku nesi afunde kunesi azibhasa incwadi azibhasa azigqine kabuye wodini wenza ama-hazard kwenzeke ntoni unqayile ebenqaya cross night yafaka into enhloko qha awupasa itest kakufika apha makenze laa nto beyifundelwa ipasa emalengezi ngamalengezi ayiphumi kwenzeke ntoni kangayi-understand. Nangu utitshala ufundile utitshalakazi unezithwaselo zonke futhi ke uyasogqitha nalapha esikoleni konke kodwa makabe seklasini abantwana beva bafelisha bonke bangava bonke ngoba kaloku iba khona imbinane epasayo kuye hayi zonke nje bengathi ugcwele umlambo khona enye weni leyo ziguphulise bonke kodwa kwabanye otitshala noko ikhona imincandana naba baziwayo nasezinye ititshala bana noko nobani ufumene bani yena konke kube hayi icacela ukuba kufa kuphi akusathiwa kusembizeni ngoba kuthiwa kuseplatini. Inkosi isikeleni iyavakala lento apho ndikho izihlobo zenkosi apho benzathi uThixo uyasifundisa ezi zinto njengoba besisitsho emthethweni ayikho yonke ezimfundiso uThixo elicacisa kangaka ilizwi lakhe akekho sekubeni mhlawumbe sidumba inhloko lulwazi oluninzi qha kusekubeni silungele lemini yokuba kasifuneka phambi kwakhe njengoba ezawuphendulisa lonke uluntu enkundleni yakhe ze sifumaneke siworthy ngoba siyazile into ibibele uba siyazile yazi incwadi yamaroma ithi uThixo wenze kwasobala konke kufanele kwaziwe ngaye ngabantu ukuze kungabikho bani nokuziphendulela. Yebona ile nto ke ngoku ifuna into kokubana noba umuntu unengqondo ebehlala isithi yela maxhego kodwa nancazalala uthetha uba singayibamba yonke le nto inintsi kangaka ayithethayo ungaze uyigqibe nini. Uyabona kubungayisa ngalo attitude soze uyigqibe nini nyhani iyawuvela ungayibe nintsi nyhani kanti kwayibamba uyilangazelela uyi-understand uyafumanisa uba kuphindaphinde kucacisa izinto ngoba le nto umzekelo ayizinento entsha le ndawo qha izokhuthaza uba leso yivile yibambe ngoba iza kunceda kwimini ezayo elo hlobo. And uThixo ulindele uba uluntu lonke njengoba sihlangotsho ubana hayi uyabona yazi kodwa uThixo uyawube wenza ijamara nyani athi okay kodwa ke uba bekwifestility at least ke kodwa ubumfundisi wakhe uyawubamba umcimbi enzela uba amarhamelo wakhe ke awele egameni lakhe. Yabona babekwabakho ijamara lithi kumzekelo ndipasile itest kwathiwa uyangena kuthiwa ke hayi nabakho icacile hayi umntu nomntu funeka usazimela ndikuthanda umhlabelelo wasithi umntu nomntu uzozimela ngaphambi kaJehova. Andikandiboni nini nandisenza ezo shori babe neshori abantu babecula ezo ngoma kudala ya sisilu nitheni ngakenyenze umntu uzozimela ngaphambi kaJehova abantu ngathi usetsonini inkosi sikelele. So bazalwane ngenye imini sisezawuma phambi kwesihlalo sokugweba sikaKristu yonke le nquleko zonke izinto uThixo azenzayo uma ngumdleleni imanike
antini vile apho ba isishwankathelo salento salombandela sithi yoyika uThixo ugcina imithetho yakhe ne futhi lonto luxanduva lomuntu ngamnye. Ikhona into ke yavela ethi uba umuntu mane ebulisa nge200 ubumfundisi noko ikuzaba khona idyamana benike nayi uba umfundisi umuntu umphakela amagononda ibe ligononda nephiko eplatini yakhe kuzoba bhetele. Ezi zinto kuxatyiswe zona emabandleni ufumanise uba umfundisi mntakaTyaplane iplate yakhe ithe iqabavu kangubana ngoku amarhamente abhizi uba afuna uhlala ngakumfundisi. Uyayibona ngoba bonile uba heyi umfundisi unamaqithiqithi ithe qabavu yakhe ayifani nje nezethu. Uyayibona sonke silindeleke sisenza njengoba ilizwi lisitsho. Uyayibona bendithi masikhuthazane ngezo ndawo hlobo zenkosi. Bantu benkosi iriyeli into yokusindiswa real. And uThixo bazalwane niyayazi na kukho ivesi ethi nizahlala phansi onikwe okuninzi kulindeleke okuninzi kakhulu. Lithiwa ndim ke ngoku uba besinoke sizibambe sonke ezimfundiso kanje njengoba siziva siziphile njengoba siziva yebangane singawubhedulula umhlaba. Singawubhedulula umhlaba. Mamela umhlaba wabheduluka usabheduluka ngophetho sabayi12 qha. Thina sibaphinda benako bangangaphi abendlini abantu abayi12 kaninzi. Uyebona uThixo makasincede.